Phung kaham jotono no nobar sip sip phung achaisiri. Tabuk tamwi tongo phungni 9:11. Chwng khe nok nongkhorlaikha bag rok twilai twi rok twilaiwi sapol rok da rok twilai boro thang hinkhe bolongo muya nailaigrana. Bolong bolte no buini bagano muya khogya chwng chini bagano no. Hinkhe thanglaigena cholo. Chini bungkhang rok chehara rok no harnai baidi. O ma satung tungkho. My God. Kisa kiri soro soro wngwi tongkha. Thangnani ayang digi o tang hinkhe chini o jaga gana o kaka no miya sogo. Hinkhe kirima hai wngwi tongkha ta. Omo tamo khurui haikhe pakari bai khe. Bwskang khe khurjakno moso haikhe pakari rikha iko. Obo khe leptin hakor hai wng tongkha. Oh. Ayang wa milik digi habya kwrwi laktwi song jaga o se hablai naikhe oro tin rok tisajakya khupo kat rok nai naigrana. Hwnkhe omtwi se kwlangwi se thalani han tongo. Ang khe lengwi se tongkha aswk bai se satung tungmani se. Ha, na se, sibuk sindil tep. Biyang o hakor khor. Latrine hakor sa hano romo khuglai tiri. Iko oro khaikhe jakhamu ta. Ni a nok tabuk tong tongmani tei gana bwla. Imang nugui thalai ya imang. O, oi, ayang o lam, o tong bwla chaita doga bwle. Ek, dui, tin, chaita doga. Yang side o gandi ma tikhlai sini tei baranda kisa kotor khe narwgwi. Ayang o khai nogon dui ma khailai sinai ta. Hinkhe oro khe baranda. Ayang o ta kaisa room khai rwnai. Manwi sin chak bai glak oro ma bo phainai hinkhe. Aro noija tam kha ba, phungni train phai tongkha tei ayang station o sok pai khe na. Line tabuk yang twi. Chini nogo se ayang o chwng tak tong tongma nogo se ulta train phaikha hinkhe lori gudu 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 gudu. Mal gari phaikha tei lori ma mar paka rok phati baijak se sini. Oro khe lori ya. Ayang station o bo lori ya, station gana o bo. Omo khe train lama kuchuk se hinkhe thena bwla bagwi lori ya ta. Taisingo phungni train yang twi demo lai thangkha, ama bai kok sai tong bagwi nangno phunuk maliya. Hinkhe ta khai mono crossing khai khena mono ni ta kaisa train phai tong jago kha. Kete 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 khai keche keche khai. Kuchuk kotor khai. O, ombo waisa purun se bwla. Paka rinai paka, o hakoro bo se paka rina. Kumui soro se habwi ma khilai se kumui koloi soro. Hinkhe yang tei thanglai tonglai kha. Yang lama gana hari tower kotorma nukha na norok. Obo wngkha Jio tower. Jio, Jio. Ekdom net speed ani khe to. Ani to Jio bwla. Miya mangso mai chamani. Thaisingo kisa jana rwkha hwnkhe kumui soro habwi se sokogwi ma kabsio. O station bwskangni bolongo sok paikha, hinkhe bo khai tola ongkhor thangkha, ano khai light ani kwlang thango, oro aswk tongni nwng than nangya hinwi. Ang habna hinwi famous bo ano ha se habrwliya. O waisa bai song bai tola habya da, aphuru ani yakung sajak 2 din jora tei aya aya hinwi thujak, am bagwi se bo ano habrwna muchungjak liya na. Phaila ho, tam nwng khorang khaya sa. Ma, muya sikla sikla wngjak. Tam nwng khorang, ani khorang rwkha na? Ang khorang khaya se na. Bo thisi tujak ya bwla sa. Aswk ari. Oro aswk diba. Wandal khe mamuliya. Train phai tongo hwnwi bathak lai khe, iko oro khe lakti nok, hwnkhe oro bridge tongo, bridge o bathaka. Obo khe ani bokhorokni, obo khe bo twi o. Hilikmano bo wa khajak hwnkhe. Bridge par wngkha, chini o gana sokpaikha. Ang bagwi peng khe pung. Oro da? O moja moja jaga tor bole oro. Dewal dul rwna nanglak na. Oro nok tangkhai. Oro se agini dewal rijak hwnkhe. Yak soi tongo ani. Ani tei yak soi nang bahai sai tong. Ta khitar di, sago nangnai se. Bairani tereng chwngna tamo bokhorok buini solya. Oh. Ma, sawon nangmani sawon. Omo uskango train kwtal phainai se wngna, launch wngmani. Tamo bo Tripura ni porjotok kendro ni photo mang tera mole kwrwi. Tera bo photo mang sirjak bwla sa. Sonesi rokni train rok dang tongkhajani bongni hinwi alada da tongjani. Tripura Sundari Express ma da bo. Obo da? Chwng obo kaya bwle. Chwng ba Agartala se kao. Thanglai o grana. Sok pailaikha nogo. Hwnkhe chwrai khe thui tongo. Hwnkhe school bo suti rwnani wngkha ma thangnani. Haiphano 11ta 16 siko bai bardi dadi dadi thangkha. Teisa bardi tani tani thang phano haiphano ma thangliya bai bai baino twi phaidi hinwi sakha. Lengsukha tukunya gana chwrai thui tong sini. Ani mama thui tongmani ta khe bo bacha khai ko. Wngma ta khoi tongkha. Ta khoi tongkha. Ai tisa ban mwnwi rwkha de. Ei papa no, hai papa no. Muya karai sa khainai hontali tongo tabuk ang. Khwna nogo twlangna hinwi. Khana para thangnai. Ui! Girgaya re. Magana. Bwtwi ongkhorkha. Dekhe norom khaiwi. Thalik rok bai thalik mung khai packet o dawi nai fridge o dai tonnai khana phung train bai khe para thangnai. Tabuk khe je bolongni phainai thumani bachakha, bachakhe cherai rok phairi rwkha, bong palakha hai se wng tongjago khai. Uff. Hinkhe muya rok hinkhe ang rwgwi agwi dai pai baikha. Khana phung ai khe nogo thana simi se baki, hinkhe o horo ri rok packing khaijaknai. Dudh bai Maggi bului chai paigana kho. Cherai rok to phai baikha, haiphano time wngya kho, ang bagwi sanya gana mai chaya kujakkhon. Khalai tei. Maggi kwthwngo se dudh lujak, obo Maggi de munno munya. Kisa kisa kwrak kwrak wngwi tongo, haiphano munkhana haibo ma tongo. Chai painai kwthwng kwthwng. Tini train lama ha hai howa. Kalai khe o to, o harung go se guluk wngnai. Damsoran lama omding ta agi chwng thang phuru. Sida lama o kokoi mokoi yang kha lama suja simi si. Yang o kisa gari koi kheno hajam tola. Tabuk 6:30 tamwi tongo, sal se thangya. Hingke tuition hingke paya kho. Wngko bono aswk ri rwkha. Sori aram nangya hai wngwi tongkha kongnai totra yogwi. Hingke bo mathematics khai rwnai hinwi sao wngkha bagwi boni yakari kai phaikha. Phare cha nwngnani bagwi o payas pata kholnani bagwi kirio hwnwi iko phonajwkno kholwi di hwnwi iko hari iko. Iko pala gana o. Yabo. Ei pala gana khum hai. Obo da, obo da hwnwi yesi suroi. Tangwi obo da, obo da hwnwi hwnkhe ang abo hwnkhe i hwnwi sanai. Abono, abono. Kaisa. Norok khai biyam rok khai loi. Omo se moto, o ma. Paya khuda. Gabriel dolok thangma kya? Ang koso khaibai leliya borok. Bai sobaijak. Cha muthung lainani kongrai hinwi cha nang lainani hinwi wnglai. Swi. Swi rwgo. Kwbak di pho, ta kwbak di pho. Ang khe yakala, yakala, yakala da. Yakare ang thangare naigena tamo. Dada. Gabriel bai khe bamjak tongo. Thanda khaiye. Tabuk khe bai songbo thangla khe noita tamwi tongkha. Oma bupha khe yang fuse. Buini swkang mai se phai khe chwng bai song kosto sini. Amtwi khe se fuse thangkha bo khai. Hinkhe ani mama thuka hwnkhe ang mai chawi nai thusinai ta. Tin sarigo haini hai mui mai mui song nangliya ang ma song paijak kha ang tuition phwrwng tong phuru. Hinkhe phungo bo ma buini swkang swkang bachai tok bura no mai chari hona bagwi song paio. Ma mui se ma songliya ang lachima hai wngwi tongkha. Hinkhe ani swkang swkang ma mang thangwi thangwi songo hinkhe. Eyang bagwi lachio ang belai mai mamui ma songya rok tongkha yang tamle kam khaiba mamui simi se songo. Ang sorsa ma khailiya hinkhe. Cherai bo thuka, borok bo mutrwi thang tongkha jokhon packing khai paikha khwnani bagwi bag o ri rok dai pai baikha. O bo khe ranya kho abo rang kha hwnkhe khwna phungo danai. Hinkhe iko sar no tamnai tongo tei pas baki. Hinkhe mai chai gana kho TV naitwi tei.